Bang Pitung. Eh, ngapain? Ampun, Bang. Ampun, kita udah gak berani lagi, Bang. Kita mau belajar silat di Haji Nepin kayak Abang. Bisa kagak? Kita ingin memperbaiki akhlak kita, Bang. Pan di Haji Nepin bukan cuma belajar silat, Bang, tapi juga belajar ngaji. Kita belajar ngaji aja kagak bisa, Bang. Iya. Ngomong-ngomong, kantong kita kosong nih. Iya, kosong. Wih, masa Ya. Tadi lo mau kemana lo? Mau pulang, Bang. Itu ada lo apa? Ya, ini adik saya, Bang. Boleh kagak jadi adik gue? Wah, kalau mau jadi adik abang harus bikin kartu keluarga baru dong, Bang. Biasa aja deh ngomongnya. Rumah lu di mana sih? Rawa Belong, Bang. Deket dong sama Ayah di Rawamangun. Ayah di Rawasari. Sama-sama anak rawa dong kita. Yuk, Bang, kita pergi. Tadi dulu buru-buru aja nih. Nyantai dulu. Orang mau ngopi dulu ya? Ngopi ngapa ya? Kagak doyan ngopi. Doyannya apa? Doyannya pengen nampol orang iseng kayak Abang. Wah, galak juga nih, Neng. Udah. Saya permisi dulu ya, Bang. Bang. Apa? Nanti kayaknya ayah mau minta persenan sama Nyak Babe mau beli kebaya baru. Jangan minta. Ntar kalau dikasih baru terima. Tapi kalau Nyak nggak diminta, gak bakal dikasih, Bang. Nyak ame Babe tuh dari kita masih bayi udah ngasih banyak ke kita. Makanan, baju, kasih sayang. Mestinya kita yang ngasih ke mereka. Lagian uang hasil jualan kami juga nggak seberapa. Kok uangnya kagak ada? Uangnya jatuh, hilang. Buru-buru aja nih. Nyantai dulu. Orang mau ngopi dulu ya? Ngopi ngapa ya? Oh, jangan-jangan diambil sama cowok yang tadi ngajak kita ngobrol itu. Oh iya, bisa jadi tuh, Bang. Kan tadi dia ngerangkul-ngerangkul abang tuh. Ya udah gini aja. Abang nanti balik lagi ke sana. Neneng ke rumah duluan aja ya. Yaudah, Bang, hati-hati ya. Ayah harus kasih tau Nyak nih. Lumayan tuh duit. Kita bagi-bagi buat poya-poya. Ya. Bisa buat beli kuda kagak tuh? Kalau tahu lah. Masih, Bang. Kembalikan uang ayah dong, Bang. Uang apaan? Lu jangan macam-macam ya. Udah, Bang, aku aja. Abang kan yang ngambil uang ayah. Lu jangan main tuduh gitu dong. Macem-macem lo sama gue. Ya, Bang, aku aja. Kalau abang nggak mau ngaku, kita selesain, Bang. Ini mau gulung kulitnya yang pada kisut biar pada kencang. Udah, Nyak. Hanya mendingan pulang aja, Nyak. Aduh, lu pakai bawa-bawanya segala lu. Anak mami lu, ye. Nyak, dibawain botol susu kagak? Belum pernah kelilipan konde kan lo? Ngemeng aja lo. Lu semua salah orang. Pakai segala berani ngelawan si Pitung. Dia ini anak murid kesayangannya Haji Naipin, ngerti nggak? Hah? Waduh, maaf ya, Bang. Ayah kagak tahu abang murid kesayangan Haji Naipin. Makanya jangan macam-macam lu. Udah nih bang, maafin aja nih bang. Gak usah cium tangan, kita bersepantara. Ayo udah sampai bang, ini permisi. Untung duit penjualan kambing kita selamat ya. Udah, ayo buru-buru nih, Nyak. Mau kondangan, abis itu beli bedak, ambil lipen, stip di kota. Tung, Ya. Nya mau ke toko kosmetik dulu ya, mau beli lipen stip sama bedak. Tapi uangnya jangan dihabisin ya, Nyak. Ya, masa semua duit hasil jual kambing Nyak beliin bedak semua? Ya, kirain mau nyetok 10 tahun gitu. Ayo lah. Udah, Ning, anterin Nyak ya. Ya deh, tunggu duluan ya. Hati-hati ya, Nyak. Iya. Bang Pitung. Ngapain kalian? Ampun bang, ampun kita udah gak berani lagi bang. Kita mau belajar silat di Haji Nepin kayak abang, bisa kagak? Kita ingin memperbaiki akhlak kita bang. Pan di Haji Naipin bukan cuma belajar silat, Bang, tapi juga belajar ngaji. Kita belajar ngaji aja kagak bisa, Bang. Iya bang, bedain alif batasa titik di mana aja kita juga nggak bisa bang. Kok beneran pada mau insaf? Pada mau belajar ngaji? Mau puasa Senin Kamis? Puasanya boleh setengah hari aja kalau bang. Masa udah gede masih setengah hari? Tahu nih, malu sama kumis. Iya. Yaudah gini aja, nanti sore kita ke pesantren Haji Naipin ya. Bayar pesantrennya berapa bang? Bayarnya pakai doa aja, biar Haji Naipin sehat terus. Amin. Yaudah nanti kita kumpul di sini aja ya, biar nanti kita berangkatnya bareng-bareng ya. Siap, bang. Yaudah. Konsentrasi. Buka. 1. 2. 3. Anggis. Tunduk. Engkong senang melihat keempat teman lo. Walaupun hujan begini, dia tetap semangat berlatih. Semoga mereka bersungguh-sungguh untuk belajar pencak silat. Dan Engkong berharap dia bisa membela agama dan rakyat kita yang sekarang dalam kekuasaan Belanda. Insya Allah, Kong Guru. Sebelum itu, kau lepasin kalung. Engkong punya barang berharga buat lo. Kalung ini bukan kalung biasa. Jimat ini bisa membuat lo tahan bacok. Bahkan lo bisa kagak mempan sama peluru. Kecuali peluru emas. Angkat kaki. Kok angkat kaki? Angkat tangan. Pitung, ikut kami ke markas. Kalau ayah nggak mau? Kami ikut kamu. Lah bisa gitu. Pitung, jalan. Yang disuruh jalan ke sono, ngapa jalan di tempat? Ah, kalau ente kagak mau, tembak nih. Ya udah, silakan tembak aja. 1, 2, 2,5, 2,25, 3. Lah, dia terbang. Kemana? Nembak ke sono. Sono.